Bueno, aquí tengo abierto un CISA Astral, este que me ha enviado Jorlan, o Jorlan en castellano. Aquí lo tenemos. 6 pernos inferiores y 4 en hilera superior, aunque los 4 de arriba no están cargados a muelle. Ahí está cerrado. Funciona perfectamente la llave. Boca llave complicado. Entonces, vamos a ver. Quizá de este lado se dé mejor. Bueno, Nagoso caja negra normal. Entra, pero atacando desde este otro lado. Y entra perfectamente. Vamos a ver. Como veis, no se engancha. Ahí lo tenemos en falso colocado. Y ahora la dificultad. Ahí he metido otro. Ahí va otro. El segundo se acaba de ubicar bien. Y nos queda el primero. Y ahí está abierto. Bueno, como veis, este gozo está sin tocar. Lo que sí es cierto, cerrado ya otra vez, es que si queremos atacar por este lado la cosa está bastante más jodida, porque aquí sí que no hay giro, es decir, hay que meter desde este, como habéis visto, para acá. Y nada, muchas gracias Jorge, y tenía bastante ganas de probar uno de estos y la verdad que me ha gustado, no ha resultado muy complicado, y eso que la llave se las traía con el primero y demás, pero bueno, la verdad que me ha gustado mucho. Hasta el próximo vídeo, amigos.